ngarang ahing sumiyoi kuntra mathoi nauna test tawda COVID-19 positive oire. Health Department gi wangangloi Dr. Khoirom Sasikumar na thadorokpa cherol amada ngarang ahing RIMS ki VRDL da test tawda Imphal West gi miyoi tara hundoi Tamenglong dagi tara hundoi Kakshing dagi ani Okhrol dagi ani amadi Bisnupur dagi amani makhoi sing makha taba layeng jathanaba COVID care center de mi tawkre hauzik fawda state asigi wana punna miyoi chahunga ni funithoi sure UNACO school khakta natana mathau tarabadi tongan mafam kaya dasu COVID care center onthoktuna laichara sabu mapung fana thengna na bokhonagani UNACO school ngasidagi COVID care center amoina thabak tawragani haina health minister langpolakpam Jent Kumar na phungdokre wafam asi ngasi medical directorate ta lengak amadi Mediland gi yanaba kharagi matungina Mediland gi ambulance ani health department ta sinaba amadi health department na noni amadi Kamjong district ta khusinaba ga mari lena pangthokpa tharom amada phungdokhibani LYA Club Wangu gi volunteers amadi cyclist Rohan Film ga khusam naduna ngarang Tanjeng Khunau Chingon Laikai da leiba Maibam Angau Moitei gi imungda cell gi mateng pangkhre Maibam Angau gi loina bi paralyzed tawduna leiribani amadi matai manau ani da leiba imung gi fibam natai cha da mong da lehore makhoi ani na leina ba ana wayum ma war adu gi member na sana ba kana honari hairi Bisnupur district ki Moirang da hangba quarantine center Delegate Public School da leiba inmate singi test tokibagi result laktringaida lon na inmate singda mayai kaba nisagi polam sing amade achatak sing piramba miyo yahum khoiru lekai Moirang ward number 10 gi miyam na fagatuna lekai asigi community hall da social distancing tawduna SDO Moirang amadi OC Moirang gi mamangda puthoklaba matung Moirang multipurpose higher secondary school da hangba quarantine center ngarang thamankhre